Yeah, man. It's the first time you're watching the channel, yeah? Please do subscribe, like, and share. You know what I mean? Mi nah do long talking, you know. This is part two of Breed First. You know what I mean? So, you know, be fruitful and multiply. Let's do that now. So, encourage that across the world. Straight Nation to the world. Let's go. Hey, girl, you better breed first. Pickney fi born before we leave earth. You wanna take me for all I have. You don't work, you don't need a job. You just want lie down and call it. Well, nothing no wrong, mi nah have no regret. Mi just need my kids dem fi a go a school and pass dem subject. So if I don't get dem out a you, tell me what we gonna do. No make a next gyal out a road breed before you. You need fi breed now. You need fi breed now. A mi out here, so come here. Push it and come, girl. Yeah. Yuh seh it mi feel it bun fi di door deh? Morning. Mi nuh know hard fi push, so. Anyways, a mi and mi boyfriend, mi just tell him fi haffi come, fi follow mi come look fi yuh. True, mi did get to Deandra and she a tell mi seh she move out and ting. Mi a wonder if mi coulda give yuh a piece a money and yuh mek mi stay wid yuh, mi and mi boyfriend stay down here fi couple time. Well, no, yuh know. Because when yuh and yuh boyfriend over deh so a do yuh nuh fi do. Mi cyaan manage all dat, nuh fi mi ears. But yuh be quiet, man. Nuh worry bout it. No, man, yuh know what? Mi know one likkle place deh a rent. One likkle one room and bathroom and everything in deh. Yeah. Mi can carry unu go show unu a place deh, yuh know. No, no, no. Yeah, I know, mi place mi a tell yuh, but mi cyaan lef it. Remember mi a friend, mi girl. Alright, come show mi, 'cause dat do mi well. Yeah, mi can carry go show yuh, man. Alright. Come. Like a good friend, man. Something like that. Alright, so unu come on, man. Yuh know mi, round a so, mi know people dem a so often, that's why dem give mi key. Ah, oh. So yeah, so mi tell yuh seh room deh. But how much a month? Yuh know seh a mi friend, so. Yeah, help. Lord Jesus, who dat? Mi used to pull yuh when mi a look at yuh. Who can go in first, man? Mi a look good, man. It's all of this. Yeah, so inna yah so unu have unu own bathroom, yeah, so seh unu waan get fan over deh so. Unu get unu dresser, di bed. No, man, in here look so expensive. It nuh expensive, yuh know. I probably just want 30 grand a month. Yuh can chat him down a likkle bit. Jesus Christ. Alright, mi tell unu, seh maybe through mi friend, mi maybe can get it pon a 25, but mi nuh sure it a go go lower than dat. Mi seh 25 good. We can work with that, babes? Oh, yuh haffi work wid it. If a just 25, a just dat. And it seems like unu well waan lef and up unu deh. Water and everything deh, right? Yeah, everything deh. Water deh, hot and cold. Eh. Yeah, hot and cold water deh. That's why a 30 grand, man. But yuh can't, it nuh sound bad. We haffi go work. No, man, chat him down to 25, man. Yeah, mi do dat, mi do dat. Mi see if mi can do dat. Yuh know a good word, yuh know. Yeah, man. Remember, a mi friend, yuh know. So mi haffi put in a good word. Yuh look like yuh take care a yuh friend dem, man, so dem like yuh. All a mi friend dem, mi treat dem good and so off. Ah, oh. But yuh know mi deh a think pon Brownie. Look how di girl just kill off herself, so. Well, I don't know, yuh know. I don't know. Mi hear she a kill herself, so. Mi can test di bed and see if it soft. Yeah, man, yuh can test di bed, man. But between mi and yuh, mi nuh truly understand why she woulda just kill herself over man. As mi seh, look how much man deh out deh. Yuh know weh Brownie did live? No, but from when she a tell mi seh fi come look fi her, mi shoulda go look fi her all a dem time deh she a tell mi, no, 'cause now she just dead, so. Brownie now. Him did deh wid him man, yuh know, but him man, him look like him and him man never get along. And when mi think him and him man a get along, dem never get along. So she just commit suicide. Yeah, I know. Yeah. Mi have a friend weh kill herself over man, yuh know. I see. Dem something deh nuh right, man. Mi feel it to mi heart. I see procedure. But anyway, honestly, I want the place. Yeah, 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 we want it. Like, the bed silent too, so. I feel it. I feel it later, no worry. Anyway, yeah. Mi a go, unu can stay here, yuh know, fi now. Mi a go just chat him out. Chat him, chat to him, yuh know. Make sure yuh talk to him good, yuh know. Yeah, mi a talk to him. Yuh cannot tell him seh mi a yuh sister. All a dem a something mi a go do, girl. And then mi a go send unu one account fi unu send the money, yuh know. Yes, dat a woulda fi him account. Yuh understand? Yeah. So when rent woulda due? First a month, last a month? First and last, man. First and last. What yuh mean by? First and last, like seh unu pay. Oh, like this month and the last month. And the last month when if unu want, if unu nuh haffi pay, 'cause unu did already pay a long time. Oh. Understand? Oh. So if a 25 fi room, 50. A 50 unu a go pay. But like the tile too, everything nice. Yeah, bad, man. Go over there, babes. Bed. Bed nice, man. Anyway, I'm go and settle in. We can move dem stuff dem from now. Alright. That mi a go do. Alright then, mi a go back over here. Come and place my tidy. So, yeah, man. Remember fi talk him out, yuh know. Yeah, man. Alright. Yeah, so look on here like bulb, man. Mi a come. Boy, deh boring though. That mi a seh too. Real boring. And the sun hot. Sun terrible, man. The only thing this a room gonna have a AC, but boy, that bill deh we would have to pay fi di use AC. And that mi a seh, and the rent so damn dear already. Oh, boy. Yeah. Wah gwaan. Wah pray? Evening. Evening. Nice to meet you. Alright? Yeah. Your girlfriend, oh. Wah gwaan? Mi deh, man, mi girlfriend. No, mi know seh yuh want, man. Yeah. So mi hear her. Yeah, good, nice, bro. Yeah. Your name? What's your name? Trina. Oh, nice to meet you, Trina. I'm Thugger here. So wah pray? Deh, man, everything good? Yeah, man. Yeah, be so strong. No, just a, you know, and say long time no see, you know. Yeah, man, just, yeah. Step on the ends and come get a check, you know? Oh, yeah, man, I eat, man. So yuh deh pon different day. I when I move come down, I seh, I tell mi seh yuh deh, so. Oh, yeah. Go seh now. How are you, though? Well, inna week, man. We just fuck. Inna last month, yuh seh? Inna week. Oh. But seh month just start, yuh know. I mean, so yuh move inna last month, and yuh tell mi. Because seh last month, last month, yuh see, man. Yuh know what I'm saying? Oh. Soon done. So she move down here too? Yeah, man, mi and Yeah, man. Oh. So where you from? Mi look good twin, man. Far. Oh, true, man. Nice country, a nice place. Yeah, man, believe it, man. Far, where is it? Far. Which part him so? So weh yuh waan know from? No, mi just a ask, 'cause mi cousin dem have know. Young man come from, is it? Come from Saint Elizabeth. Oh, Saint. Well, Saint a nice place still, up there so yuh get the best set of veggie dem and yam, ground food, best set of ground food dem up there so. Look like yuh know enough, man. Yeah, man, mi seh mi go through 14 parish, yuh know. Mi is a man when mi a drive out, mi drive out, mi just drive out. Yeah, so now yeah. Drive out. A long time yuh nuh do road, yuh know. That, man, yeah, mi wife here now, we can't do road. Yeah, him good, man. Yuh want come a road with mi? Yeah, anytime yuh want. Yeah, man, anyway. Yeah, man, mi can invite her and I tell her how we do road. Yeah, she anytime we just take on the road, so. Yeah, seh she how we can do road. Huh? Eh? No, mi a seh mi nuh carry her fi the experience. Oh, him good, man. Seh she. No, so what yuh mean mi a seh him good, man. Him good, man. Seh no, him nuh really. So what yuh mean by babes carry mi alone? Aye, mi know that too, but yeah, mi da carry her alone, true mi carry him already. No, him good, man. Him good, man. Carry, about it, father. Carry you, mi mean. And we just do road in the morning or night, any one of them. But do road, tap on different still, yuh know, mi cousin, yuh know, seh a bathe we don't bathe, yuh know, mi dog. Oh, mi interrupt. No, not really interrupt. You know, we link then, yeah, man. Alright, big up yourself, yeah. Yeah, nice to meet you again, alright, Trina, yeah? Man, keep up your shape, your shape nice. Yeah, man, your shape nice, alright. Man. Yeah. Yeah? Alright. Alright, lock your door when yuh come out. Nuh mek it lick yuh, yeah? Alright. How much chat up, chat up here, so? Mi nuh know, man, a touch, touch mi up. A nuh my fault, inna your cousin. Mi know seh a nuh fi yuh fault. Oh. Mi know seh mi cousin a idiot, yuh know, but mi nuh expect him fi a touch, touch yuh up. A your cousin, yuh fi talk to him. Mi a chat to him. Mi never tell him fi touch mi up. Give mi a serious talk though. A just stay deh and still mek mi really seh nothing, like, give a likkle bad impression. Babe, wah this? Wah yuh mean by? Wi just deh yah a set up di wedding dress. Yuh know a full time now, yuh haffi put on di ring pon mi finger. Bwoy. Babe, mi love yuh, yuh know, but mi nuh feel like a fi wi time fi married yet. No man, all a mi sister dem married, all a dem married off. Even your side a family dem, all a yuh bredda dem married. But watch out, dat a fi dem ting. Memba seh nothing cyaan come before wi time, yuh know. But seh fi mi and yuh ting different. A 5 year wi deh yah now, and everything alright. So, a how long yuh a wait fi married mi? Mi just a wait till di right time, babes. So a when a di right time? Till mi dead? A dead yuh want mi dead? Babes, yuh nah dead. Mi and yuh a go live forever. God will show when a right time. But, nuh feel no way. Mi a carry back something nice fi yuh today. Mi just nuh feel like a fi wi time fi married yet. And look how di dress nice, man. And mi know seh it a look even nicer pon yuh, but it just nah go look good 'cause a nuh time yet. A just dat mi a look for. Why nuh fi look good 'cause a nuh time yet? So yuh want, if yuh put on it now, a just a walk up and down wid yuh. But yuh know like wi a married yet, yuh know, babe. But nuh worry bout mi, a mek up everything to yuh, yuh hear? All a mi friend dem even married. And when a fi wi time fi married, all a wi friend dem weh married already, so all a dem can come and fi wi wedding go be even bigger and better than all a dem. So nuh worry bout nothing, sweetheart. Yuh need fi hurry up and work pon it. Yuh will want a ring pon di finger, yuh know, sure? Of course. A full time now. A long time fi true, but watch out now. Mi a go a work yah now and carry back something nice fi yuh. Take care, yeah? Alright, yeah, babes. Alright. Why pray? Today, I want this. Woman down a room. As yuh chat bout dat, thanks fi get wi room, by di way. Yeah, man, dat good, man. Mi and her a good friend and so often, so. Mi know dat. So, hold on, like how unu a good friend, dat mean seh mi and yuh a friend too. Yeah, man. Yuh nuh plan fi married no time soon? Mi nuh married and, no, no right now. So mi hear him a chat bout married every minute, so. Mi feel seh a yuh did a married and him well waan married. No. Mi nuh married, mi nuh find di right person yet, man. And yuh know seh mi haffi give person a likkle chick or a child first and den wi deh, understand? Mi nuh seh ting wid man. Believe mi, right now mi in love wid her. God know, mi and her deh fi 5 year. Mi and her deh. 'Cause a 5 year wi deh officially, but from wi a likkle pickney wi a grow up. Yuh see mi? So, yuh haffi call seh a mi queen dat. But him haffi a pickney first before mi married him. Right now, if him breed tomorrow, mi and him married tomorrow. Oh, so yuh want him breed first? Yes, a dat I think. 'Cause mi and him deh 5 year and now mi cyaan see one pickney. So mi waan mek sure seh him a nuh barrel, yuh know? Oh, wah yuh mean by barrel? Yuh know, barrel, barren man, like when dem cyaan have no pickney. Oh, yuh mean, oh, yeah, barren. But yuh know, wi call it barrel. Well, mi talk to her, yuh know, I swear, wah gwaan and, yuh see mi? So wi link, mi a go down, mi a run, mi a go check her. Mi a go, mi late too. Ah. Yeah. Wah gwaan, girl? Wah gwaan? So yuh get comfortable inna yuh place. Mi haffi sweep before Tony come back, man. Yuh know mi well waan see yuh, mi have something fi talk to yuh. So wait, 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 wait. A wedding dress this? Yeah. So how yuh never tell mi seh yuh get engaged or nothing? A dat mi waan talk to yuh bout. Hold on deh, girl. Come, siddung deh. So Tony deh yah just not too long, yuh know. Bear in mind, all a my sister dem get married. All a dem. All a fi him side a people dem get married too. Whole a him bredda dem. Everybody. So mi a seh to him seh, so how yuh nuh married mi and mi and yuh deh 5 years now? Yuh nuh think something wrong wid dat? 5 years? But listen, yuh haffi, yuh cyaan, man just cyaan jump and marry yuh so, and yuh nuh breed first. But girl, mi a try. Wi continue a try and nothing nah happen. So maybe one problem deh deh weh yuh need fi go a doctor go figure out, or him need fi go and, I don't know. But in order fi him marry yuh, yuh haffi give him a child first. Yuh understand? 'Cause if yuh nuh give him no pickney, there is no ring going on that finger. Memba mi tell yuh. A so man stay. Dem want one pickney outta yuh first. Dat mean seh if yuh do lef dem and gone, dem have a pickney deh wid dem. Yuh know mi never ever think it di way deh, girl. A good ting seh yuh come, yuh know. Yeah, fi just figure out di problem and see a wah happen. And a wah time now? Mi haffi go a di doctor. No, seh 10:42, yuh can go. Wah happen to yuh? Nothing, sir, nothing nuh do mi. Mi just, true mi nuh eat from morning, mi feel dizzy. So mi a go back cook and eat. Mind yuh breathe, yuh know, be careful. Nothing nuh do mi, sir. Alright. Mi a see if mi can go a doctor. Yeah, alright. Alright, yeah. Yes, di bill phone. No. Oh, mi see it, mi see it. I don't know. Mi don't know. Yuh see, we lose everything, yuh know. As long as we nah lose everything, alright, going on. Alright, so yuh know. How di baby? Baby, alright, man. Move from morning? Mm-hmm. Alright. Yuh can give a baby can drink some ice water? Yuh nuh know seh pregnant woman love ice water. I never know. But anyway, that's the first. So mi learn something now. But yeah, mi haffi go drop off some money over so. For di baby mother, yuh hear? Yeah, man. Soon come. So yuh alright though? Yeah, mi alright. Make sure yuh nuh stay long, yuh know. No worry yuhself. No, not that now. I'll come back. Go ensure seh alright. Don't pay dem. Alright. Alright. Babe. Come. Bwoy. Alright. So now we come to agreement and everything good though. We come drop off some money fi yuh. Alright? So di baby and thing? Everything good, man. Mi go a clinic other day and dem seh everything good wid di baby. So this is some spending money. Apart from that, mi send some money account fi baby different. That enough fi buy baby things, yuh know. Just fi yuhself. If yuh want buy a little ice cream and a little fancy something, something. So, mi know seh yuh nuh have time fi cook, yuh know. So mi go link Sweet Spice and mek somebody carry food from deh daytime. All yuh haffi just call down deh and order di food yuh want and somebody carry come get. Alright? Yuh alright though? Mm-hmm. One a dem day mi come wash di baby head. Alright? Yuh hear? Alright, alright. No bother mek nobody go deh, yuh know. Till mi pickney come out, yuh know. No, but di bills, mi a pay di bills and everything. No worry about it. Mi a pay di bills and everything. Yuh know what I mean? Yeah, but yuh live wid a woman and yuh woman a get comfort. Mi want comfort too. Listen mi, yuh have a choice, yuh know. If I catch some now different man a do it, mi tek back everything, mi can pay back yuh rent and everything, and pickney born, mi just mind di pickney. But if yuh have a next man a go deh, Alright, go on, go on, go on. Do not ramp with my child. Alright, alright. So we a go see if other man a go deh or not. Hello? Wah gwaan, auntie? Oh, yuh know seh mi deh a do a easy back. Eh, yuh know seh him gone a him next baby mother yard? Yeah, so, but mi nuh waan get into dat, yeah, man. When mi see him, we talk to yuh bout dat. But mi baby father deh down a him baby mother yard, so a him mi a wait pon fi come link mi, so when mi see him, mi talk to yuh bout dat, yeah? Alright, auntie, later. See if yuh drop asleep. Can't bother be deh now. Yuh a sweat too. Oh, di fan catch. Alright. Alright, go and get some rest. Okay, baby. No, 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 no. No, want yuh squeeze it, baby. Baby, alright, man. No, mi nuh want, no, yes, that is it. No, mi nuh want yuh squeeze it, baby. Alright. Mi first pickney, yuh know. What am I doing there now? If I play football. Alright, anyway, that's good enough. Alright. No, no, I want there and watch yuh. Alright, just go and sleep. I go there and watch yuh. Not even a fly or a mosquito. Yuh have to come out and disturb. Start mek yuh walk a morning time, dat mean seh yuh nuh come out lazy. Tired too. Follow watching. Babe, look like mi haffi go a work, yuh know, man. Yeah, go a work, yuh know. Alright, don't come in late like when night. Or hitch up down di road. 'Cause yuh love hitch up down di road wid yuh friend dem. And yuh, mi love hitch up side a bout my friend dem. Hurry up and come. Alright, mi a do dat. Yeah. So, what yuh a go do today? Mi a go, yuh know, mi a go a doctor though. Yuh a go a doctor? Yeah, mi a go check out certain things bout mi and things. Like what so? Nuh worry yuhself, man. Mi mek yuh know in due time. Alright, take care, yeah? Alright. Go a doctor, yuh know. Woohoo! I call the girl, yuh know. Yeah. Wah gwaan? Mi a tell yuh, girl, mi go a doctor and ting. Yuh know seh mi good, mi clear, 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 clear. Mi egg dem alright and everything. Yeah. Yeah. Mi can get pregnant anytime. Cuz, go on. Oh, cuz hold on deh, hold on deh. Mi soon call yuh back. Somebody here, somebody a call. Wah gwaan? Yeah, mi cousin deh. Yuh know seh I'm gone a work this morning. Yuh gone a work? Yeah. Oh, so yuh deh pon? Mi kinda happy now, yuh know, 'cause mi a tell yuh, mi just a come from di doctor, 'cause mi go a di gynecologist and go get a test and ting, and mi alright. So what dem do? Alright, eh? What dem do to yuh? Dem push dem finger up inna mi vagina, yuh know, and do some X-ray and dem type a ting deh. And check, yeah. Yuh know seh dem work dem do? Yeah. So, yeah, so him never tell mi seh yuh a doctor? No, no, yuh know, maybe nuh come to, yuh know, maybe nuh remember. Anyway, a true. Maybe a personal. Yuh want mi check yuh? Nothing nuh wrong, him nuh deh yah. Let mi check yuh and see what happen, if everything go. Everything alright. 'Cause dem work yah mi do, mi go a college, university, everywhere mi go. And sitten. Pull, pull something and mi get through. What? Pedro, tell yuh girl yuh look so. Yuh know seh life a fire, but yuh have a good something, man. Yuh have a good something. Yuh can work, man. Yuh understand? Never know dat reach so far fi true. Yuh good. Don't tell Everything good with it. Don't tell yuh cousin, yuh know. No, sir. Mi tell him. Yuh know what to? Let mi come go my yard, yeah? Yeah, mek him know. No, no. Hurry up before him come back, and mi tell him seh hurry up and come from work. No, no, touch mi. Alright. Let mi show yuh. We go bathe yah now before him come in. Who, him? Yeah. Him good, man. Just tell him seh yuh sleep. Yeah, I mean, and him hot and him cold. Hurry up now, hurry up. Yeah, good, man. Hurry up, man. Yuh tell her. So mi can come out next time. Eh? Yuh mad? Alright, then. Maybe we have to meet somewhere, alright. Alright. Yeah. Oh, God. Oh, yeah. Just go and see me, man. Weh yuh do? Yuh just come over here look fi yuh and seh yuh gone. So inna yuh door and di door lock? Yuh mean how? Yeah, inna yuh house and di door lock. Di door nuh lock, mi just shub di door push out. Alright. So yuh deh pon now? Mi tell yuh dis. Mi work from 8 o'clock to 5 o'clock inna di day. Yuh see mi? Mi work hard inna di sun. So mi tell yuh. Listen to weh mi a seh nuh, Chargie. Listen to weh mi a seh. Mi work hard inna di sun fi provide dis. Yuh see dis a rent, dis a rent nuh dear. Dear, it nuh more, it nuh dear. It expensive fi sure. It nuh dear, mi dawg. A whole heap a money mi a spend fi mek she in deh so comfortable. So mi a seh, yeah, mi cousin, mi dawg, and mi respect yuh. But mi nuh want nobody yah when mi nuh deh yah. Yuh see mi, and she alone, not even want mi friend dem over yah. Yeah, man. So yuh understand weh mi a seh? Understand. Yuh can come. Real life, man. Hold on nuh, Chargie, hold on nuh, man. Yuh can forward anytime before 9 o'clock. And anytime after 6 o'clock when mi reach home and poop and comfortable and bathe off inna mi house. Yuh see mi? Just poop too. Brother, mi believe yuh. But listen to weh mi a seh, dawg. Tek mi number if yuh Why him deh so long, yuh know? And if yuh dat, mi get a day off. 3826111. Put inna yuh head, 'cause mi nah repeat it. Yeah, man, come back, come see yuh. Remember that, man. Now mek mi come back, come see yuh over here, mi dawg. 3826111. Yes, and a no type of disrespect, but mi nuh comfortable wid dem sitting here. And yuh a mi cousin, so mi nah diss yuh. Yuh understand mi? 382611. Right. Alright. Big up yuhself, just the same. Yeah, man. It's alright, man. Can buy a bad pan and tell you. Man, go on weh yuh go wid di bad pan. Alright. Babes. A who dat? Yuh mean who dat? Who come here? No, must mi. What? Oh. Wah deh gwaan? Mi deh yah, babes. Yuh come in early dis time, man. Yeah. Tell dem seh mi tired, I waan go look fi mi woman. Mi have good news. Good, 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 good news. What kind of news? Seh, mi go a doctor. 'Cause yuh know seh we shoulda have a baby by now, so mi a consider it. So mi go a doctor, and dem a seh everything alright, mi egg dem alright and everything. So a nuh mi a di problem mek di pregnancy nah work, so yuh need fi go check up yuhself now, 'cause mi alright, yuh know, mi good, good, good. So, yeah, man, mi good too then, man. Dat mean seh if we do a likkle ting tonight, baby can forward inna no time. Yeah, if yuh good, but yuh haffi go get check up too. Babe, mi know seh mi good. Know seh mi good, man. Good a mi middle name, yuh know. Yuh nuh memba dat? But mi, so if, like, mi did been good, so how it never da work? Might be a true. Mi nuh know. Might be God. Memba seh mi tell yuh seh a time, yuh know, babes. Memba seh yuh seh married and mi seh a nuh time. So might be everything just so happen right now. 'Cause yuh find out seh yuh good and mi know seh yuh good. A true. But mi find out seh mi good, and dat a di good news and ting, yuh know. So we fi celebrate now. What yuh mean? Ah, wait, yuh seh yuh a buy something fi mi? Mi tell yuh seh mi a carry back something fi yuh. Yeah, so wait deh. Mi go for. Alright. Babes, I know mi waan seh something to yuh. Something just run inna mi head. What dat? Yuh know seh a week and a half now since mi do my checkup, and all now yuh can do your own, yuh know wah gwaan. Babes, mi a tell yuh seh mi good, man. But seh shop dem a fire seh do, yuh know, rapid burst. Mi nuh waan hear bout no rapid burst. Yuh need fi hurry up and go get yuhself check out. Dem seh yuh nah get no more a dis. Yuh need fi today, today, matter of fact. Yuh see, a dis weh deh. Yeah. From when mi been a tell yuh, yuh nah mek no move towards it. Mi nuh know wah happen. Alright. Tell her. Mi a go do it. Just fi mek yuh have one peace of mind. And so when mi come back, do it 'cause mi waan mi youth a full time. Mi a do it just fi yuh get a peace of mind, yeah? Alright. Mi a do it right now. Hurry up. Mi nuh inna di long, long waiting business. Yeah, well, wait a while. And yeah, go link di doctor find out when. Hurry up. Alright. 'Cause a today mi waan hear wah a gwaan, so mi have a big belly. Trina. How are you? Mi glad mi see yuh, see. Mi have a piece a news fi gi yuh. Come siddung, gyal. Yeah. So, when yuh tell mi di likkle ting ting bout di pregnant ting ting. Yeah, man. Mi a tell yuh, yuh know, mi go dung a di doctor and everything alright wid mi egg dem. Mi clean, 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 clean. So a di bwoy now. Mi man, him need fi hurry up and check out himself, because mi nuh understand how mi clear and I know mi can get pregnant. Something nuh definitely wrong deh so. Although mi feel a likkle way from weh day still. Feel droopy, tired, every minute mi waan sleep and dem likkle ting deh. Well, see, if yuh feel droopy and tired, yuh know seh a it happen, so yuh haffi call him and mek him buy one. No, nuh call him. Yuh haffi go buy one pregnancy test before him come and do it and see if yuh pregnant or something. Because mi, memba seh mi pregnant. So if yuh feel droopy and sleepy or dem something deh, 'cause it mi a go through over deh, every minute mi waan sleep. And morning sickness a kill mi a morning time. So it mek mi just seh mi a walk mi foot come over yah. So wah happen to yuh phone though? 'Cause weh day mi haffi all a call Deandra. 'Cause mi a call yuh phone and nuh get yuh, yuh know. A Deandra alone mi get to, mi a tell her bout di same something yah. Seh mi clear and everything. A wah happen to yuh phone? Or a true yuh sick sick mek mi never did get to yuh? Well, yuh know seh a true it sickness, mi just put mi phone pon do not disturb and go sleep because mi never feel good. Mi feel like mi deh a dead. So mi just put on mi phone pon do not disturb and go sleep. So maybe that's why yuh never get mi. Mi well waan my man come back. Him can check up himself still. Mi well want him come back and seh everything alright. 'Cause mi well waan get married, enuh, girl. Mi well waan get married. So mi waan di baby inna my belly, yuh know. And as mi did seh, yuh haffi breed first. Yeah. And then yuh know seh di ring a go pon di likkle finger, yeah, good friend, yuh know. Tek good advice from yuh. Yeah. A better him put on di ring when mi get pregnant. Anyway, mi a come go over, yuh know, 'cause two fi 100, yuh know, so mi a come go over. Mi can see it pon yuh, alright. And mi back a kill mi. Alright. Come on. Yeah, later. Ah, man, we got one on the car, American, and go come. Boy, true, yuh come visit, man. Bwoy, dis sun yah go kill mi off. Boy, turn around. Go in and see, yuh know. Let me tell yuh something. Want something to tell me? Yuh know seh a doctor mi go a while ago though. Yuh know seh yuh girlfriend did a tell mi though. Yeah man, a doctor mi a come from, but mi get some news weh nuh so pleasant. Doctor seh, like, basically, him a seh, like, sperms dem slow, so inna real life, it woulda tek a miracle. Like, one a Jesus and Mary dem fi mi breed somebody right now. Really and truly, right now, mi nuh even know how mi a go tell Babes him deh so, 'cause him well want a baby, and now I memba seh mi promise him one from when. Yeah, but she waan married too. I memba seh a yuh been a seh if yuh nuh get one pickney from her, yuh nah marry her. So mi waan know weh yuh a go do now. 'Cause see, yuh know, a nuh she a barren, nuh, a yuh. Mi think a did she, but now it turn out seh a yuh. So weh yuh a go do? She just in deh tell mi seh she a wait pon yuh fi come fi gi her good news. Den now dat a di ting, man, see mi world turn upside down, yuh know, 'cause a mi been a hold out pon di marriage, 'cause long, as mi seh, yo, mi love di girl, yuh know. But right now, mi nuh even know weh mi a go tell him. Mi haffi go ask him if him willing fi adopt. 'Cause right now, mi cyaan stand di thought a one next man wid him. Mi good haffi go kill him and kill miself too. Yeah, man. Not even a meds dem way deh, but yuh know, a just di feelings. Tell her weh yuh haffi do. Just nuh tell her yet. Wait and gwaan work and work and work and see if something will happen. 'Cause a seh God a work, yuh know. Yuh understand? Just gwaan do yuh ting, and den if yuh see seh really nah happen, yuh tell her. Yuh understand? Maybe she will understand. Memba seh a 5 year old deh fi go 6, yuh know. So she will understand it. Just work and trust. Yeah, just do dat, man. Alright, thanks fi yuh advice. Mi a go in after go. Yuh know. So, yeah, big up yuhself, just yeah. Alright, keep out a sun. Yeah, heat a kill mi right now. That man, that thing all away. Babes. Mi a come. Yuh come back wid good news? Of course I do. Alright. Come, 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 mi waan hear. So wah dem seh? Doctor seh, let mi tell yuh wah problem. Doctor seh mi well healthy. Dat a nuh problem. But yuh remember how di when mi did a take some medicine dem, di Chirosepto, some sitten like dat, yuh remember wah name? Yeah. Anxiety. Him seh dat it kinda supercharge mi inna a way weh mek him sperms dem so strong, as dem reach di egg, it just destroy. So, him a tell mi seh mi fi build off a di coffee, let go a nicotine, and just drink some tea a morning time, and so everything will go back to normal. So, mi know seh basically inna no time everything govern, so a good thing mi get check out too, cause a life weh mi a live mek it happen so. Yeah. So inna no time, probably. So by 2 weeks time or so, yuh can get pregnant. Probably earlier than that. Inna no time. Alright. Good news, man. So, mi a tell yuh, man, so wah yuh been a do from mi gone? Yuh know mi deh yah a tidy up yuh house and a ketch a likkle vibe until yuh come back. But like when yuh come from work and mi deh yah so, have a shower together, nuh worse than good news, yuh know. Man, come on, mi a lift yuh up again. Wake up now. Yuh nuh see a sun out a door. Yuh fi stop sleep so late, yuh know. Yuh fi stop sleep so late, yuh didn't even tell mi neither, mi fi tell yuh. No, mi soon come, mi a go a di bathroom. Mi have to tell her today. Yes. Babes, yuh know seh mi have something fi tell yuh though. Mi have something fi tell yuh too. Something more important. Alright, what first? Yuh know seh mi pregnant. Yeah. Yo, yuh pregnant fi real, man? I wouldn't do it, yes. Mi just do it. Mi did kinda feel a way from weh day, and mi a seh, no man, dis cyaan right. So mi go buy di test and tek it and Babes, mi so happy. Yeah. So yuh have a baby boy or girl coming up. So we have to start think bout name and name something, man. Yeah, mi finally a go get married. Babes, mi have to call up all a mi family member and tell dem seh mi jump off a And mi have to go call all a mi friend dem and tell dem bout it. We have to go start plan wedding and everything. I mean, why yuh ring size? Look. Alright, now mi go buy ring. So wah yuh did have fi seh to mi now? Oh, nothing worry bout dat, man. A something bout shots and something like dat. Dat even matter again. Yeah, not really nothing important. Alright. Mi seh mi want one nice diamond ring. Babes, yuh get anything in the world yuh want. See, I get a baby deh now. That's all we deal with. Mi want one a dem big one deh, yuh know? Yeah, di diamond big. Yuh can get anything, man. So now mi a call up everybody and mek dem know a gwaan. Alright. Alright. Hurry up and come back. No, man, dis a gyal a have man. How him fi pregnant and dat? Jesus Christ. Dis a gyal a go give him. Yo. No, man. Mi call Popeye. Yo, bad boy. Yeah, man, a mi, man. Yeah, wah gwaan? Yeah, man, everything good? Yeah, everything alright. So yuh a deh pon now? Yuh know seh something mi haffi tell yuh weh important though. Eh, wah dat? Yuh know seh mi pregnant and ting. Is it? Mi pregnant. And hold on, hold on. Di phone a chip out. Hold on. Wah yuh seh? Yuh a hear mi? Yeah, mi a hear yuh clear now. Mi a tell yuh seh mi pregnant and ting. And mi and my boyfriend and mi and yuh, yeah, we have sex di same time, inna di same time. No, man, we nuh have sex di same time. Mi nuh do threesome. No, what yuh mean by threesome? Yuh know nuh di way dem have sex the same time. Yuh know nuh, yuh know seh it's not that way I'm talking. No, yeah, seh no. Alright, listen. Yuh know seh mi have sex with di two a unu during di same timing. So mi nuh know, mi nuh think seh even mi boyfriend, baby, 'cause first of all, him coulda get mi pregnant all along, and as mi have sex with yuh so, oh, mi nuh think mi did bust inna it. Mi bust inna it, mi nuh too member, yuh know. Just come over nuh, 'cause Alright, mi boyfriend outside deh pon di phone a talk to him family, so hurry up and come over. Alright. Alright. Watch out now, mi want yuh line up di ting deh fi mi, yuh know. Mi a send mi woman fi collect it, yuh hear? Alright, bad bro. Mad. Alright. Yuh know seh mi just call Popeye though. I pick up something fi mi up at Popeye. Mi just call him. Him up a yard right now. Dat a up a Lane Mount deh so. See, yuh can pick up it fi mi. Him a go give yuh something fi give yuh. No. Right now. Alright, mi go pick it up fi yuh. Alright. Lend mi yuh phone deh too. Mi want send one file over pon it, 'cause mi nuh have no space pon fi mi. Alright. Nuh bother tek long. Tek as long as yuh come back. Who dat? Mi, man. Trevor. Open di door and come. Good. So dat a do it. Oh, man, good. Yeah. So come now. Hurry up and do what yuh have to do. Yuh come seh yuh want it. What yuh mean by? Come do it now. Jesus Christ. Yeah. Right, yeah, get better meat every time. Just a quinty, quinty so. So another Now go before fi yuh boy come. That's a, yeah? Hurry up and do so. Make nobody see yuh, yuh know. No, man, nobody nah see. No, make nobody see yuh. I ghost, I wasn't here. Yeah, yuh know dem see already. What yuh a do yah? No, she, mi cousin, mi come check. So yuh nuh know seh yuh cousin nuh deh inna di hole? No, mi nuh know, 'cause mi nuh know him work schedule. Yes, hot though. Mi deh hot. Can't sweat too. It is hot. Mi a walk inna sun, weh yuh come from? I deh hot, man. Come on, girl. Come on, girl. Mi deh yah. Good news, good news. Come, girl, yuh know mi always have di news dem fi tell yuh. Yeah, good news, tell me. Yuh know seh I'm pregnant. Finally get pregnant fi di boy now. Yuh can put on di ring, yuh know. Fi di boy? Yeah. Oh, yeah, mi know, man. Get pregnant fi him and ting. So what yuh seh, yuh nuh happy? A see him happy. Him seh him a go look fi di size, di wedding ring. A go look fi it fi mi finger. So, yuh nuh, yuh sure dat a full load yuh haffi tell mi? Wah yuh mean by? No, mi think yuh have something fi tell mi. Mi nuh have nothing else fi tell yuh. Mi nuh know. Okay, mi just did a pass through, mi a go go pick some lime, cause mi a feel fi lime fi other day, so dat mi a do. And mi seh mi a check yuh. Alright, so wi see mi a clinic when yuh a go to. Yeah. Mi see yuh. Alright. Yuh sure yuh nuh have nothing more fi tell mi? Mi nuh have nothing more fi tell yuh. A just dat alone, yuh know mi nah hide nothing from yuh, girl. Alright. Hi. Can I come in? Yeah, man, push di door. Mi cyaan believe seh yuh over yah pon yuh phone. Yuh know seh a grandma send mi over yah to yuh? So wah now? Him a call yuh phone and nah get him, him waan know if yuh alright and ting. Yeah, mi alright. So yuh nuh see miss call dem? No, mi put mi phone pon do not disturb. So when yuh go pon it, no call nor no miss call nuh come in. Well, she just send mi fi come check if yuh alright and ting. So yuh good though? Mm-hmm. Mi deh. As yuh see, mi just lie down and go and watch a movie pon mi phone. So wah happen to di TV? Yuh did a watch movie pon yuh phone and di big old flat screen TV deh right yah so. Well, fi tell yuh di truth, di TV nuh gi mi di type a show dem mi waan. Mi waan gun show and YouTube show dem nah work fi mi, and mi cyaan bother wid pon Lifetime. So mi just download some show through Goodjar and a go and watch. So mi nuh think seh Lifetime was yuh favorite movie. But a di one time from mi a breed now, a bare gun show mi deh waan watch. I don't know if a one gun pickney or wah a go come yah, but something wrong. Well, beg yuh a fear now. Mi got no fear fi go back up. So how yuh come up yah and nuh no fear fi go back up? All di fear mi did have fi come down yah. And a hopeful mi one fear. Down deh, alright. Things a gwaan good, as usual. And grandma good and so off? Yeah, she good. So I seh weekend mi a go send a money come gi her, yuh know. So yuh nah gi mi fare? Just wait, no, man. Yuh ready yet? Mi seh we ready, cause yuh know mi nuh like turn up people yard too long. Well, this is not people yard. Yuh deh yuh cousin yard. Yuh can sleep if yuh want. So? But anyway, don't yuh nuh carry no banana nor nothing come gi mi? Never prepare fi dat. As weh mi seh, a grandma send mi up here fi check pon yuh. So if grandma send yuh up here, yuh know seh mi nyam banana and yam and dasheen and cocoa. Well, yuh number inna yuh phone, call her. A yuh come up here, a yuh mi waan cuss. A nuh granny. Cuss mi. Mi never come up here fi mi own will. Mi know seh if a never granny, yuh woulda come up here, yuh know. Mi know. Anyway, look inna di drop, yuh seh yuh see one money. Tek out here and go pay yuh fare. And next time yuh come a mi yard, carry yuh fare. I first yuh give mi money. That's why mi a seh next time. Yuh don't have no more. Come out a mi place. Alright, later. Mi know seh yuh a mean gyal fi mi, yuh know. Tell about family. Come. But yuh know we also come. We cyaan lock di door. A true mi cyaan get up fi go pull yuh every minute. Hear mi a seh now. Really and truly. Mi lef mi own over yard deh, not know pon mi a come. Fi yuh friend deh, a piece a gyal like dat, mi a tell yuh. But she a come along good. She tough though fi a girl deh pregnant, yuh know, cause she nah really bawl bout no sickness. She nuh vomit, she nyam. Yo, yo. Yuh friend can nyam so? Mi buy her two burger wid drinks. Mm-hmm. Extra large chips. She a seh di baby a call fi it. 2 minutes after dat, she a seh she want pizza. Mi buy her two large pizza. After dat, she a tell mi she want one box food. Large food too, right? Wid juice. Mi seh, no. And she eat off every blasted ting. Mm. Mi seh, no, Jah. If mi never have money, mi woulda run. But she have money, so nuh worry bout dat still, dat a dat. But maybe dat mek di baby born healthy still, because anything baby ask inna belly, it go deh deh. So mi will start buy her some fruits and some things like and milk and cheese and dem things deh. But differently, wah gwaan wid yuh though? See how yuh tight things and a squeeze mi belly? Dat mean it nah squeeze. But if mi a seh to yuh now though, wah gwaan fi yuh though? No, nuh really a gwaan fi mi now. Mi run out a money and so all dat a gwaan. Wah mi go do? Because mi a assign one new accountant to ensure seh di two a unu deh pon good page. Mi nuh want she a go voodoo fi yuh a go so tip. And yuh a go, yuh want balance out. So mi go ensure seh piece a money come inna one account, mi go give yuh one card. Right? Di money just go straight to yuh. Yuh do wah yuh want do. Right? Yeah man, everything go good. But hear wah now, one night mi get a dream. Yuh know, and mi know how di dream go. My dream dem, mi can buy cash pot offa dem. Difference, man, done offa dat now. Mi get a dream now. And mi dream see yuh brown friend weh dem seh dead. And inna di dream, yuh a strangle her, yuh a kill her. Mi? Inna di dream. No. Why mi woulda kill mi friend? Yuh know mi love dat girl and no, no, no. But mi a seh maybe a cash pot dream. Dream true, yuh know, but it nuh straight. A can somebody else yuh see. But fi tell yuh honest truth, yuh know, a mi a first body go over deh and see her. But true, mi nuh want nobody see a mi do it. Mi just lef over deh and just call him boyfriend pon private number and tell him boyfriend fi hurry up come home. Mi nah seh yuh do it, mi tell yuh seh I dream. I dreamt it, right? I dreamt it. Mi notice seh yuh text, mi know why yuh seh yuh nuh have no money, money done. Mi see yuh put gold piercing inna yuh mouth yah now. Hope dat nuh affect di baby though, yuh know. Yuh ask di doctor if dat is okay for di baby? How it a go affect di baby when a inna fi mi mouth it deh, nuh inna baby mouth? When di baby get supplement from yuh, weh him get it from? Now weh yuh put inna yuh mouth, a couldn't weh yuh put inna yuh body. Half weh yuh put inna yuh mouth go down inna yuh belly. So if yuh a put dat inna yuh mouth, hope seh di pickney nuh born wid him tongue bore, yuh know. No, no, no. No, stop run through no man. Dis nah di baby no. Only one a deh pon yuh neighbour, den tell yuh fi tek out. Alright, well, mi nuh know bout woman business. Mi mind my own business. So mi interested, yuh know, yuh alright though. So, yuh, mi a push pon di road. Tomorrow mi mek di car drop off here wid di password and everything. So yuh a run go so quick? No, mi have some things to deal with. Right now, mi have some deals, and mi have to ensure some deals a go through, 'cause money business. I seh money business, so mi a sweat now. Money business, yo, mi want di AC fi start working now. Mi go send somebody come fix di AC yah. 'Cause every time mi come, mi place hot, and mi nuh want di baby a feel so much humidity. Mi want him good. 'Cause if mi a live good, my youth, my seed, haffi flourish. A can't yuh seed and all now decide inna water. Nuh fi yuh seed. Yuh lucky, 'cause I never tell yuh seh fi breed. And I am going to find somebody else to water it then. If yuh think yuh bad, water, yo, mi nuh want get rude, yuh know. But memba seh, if I find out one thing, mi a talk, mi nuh bother deal wid di car di morning. Because most a man weh go pick up can't mind yuh. So yuh, and dem nuh want, no man nuh want no pickney fi seh dem, a nuh fi dem pickney and dem a mind. So yuh want do dat? Yuh want mi just cut off money and mek yuh do weh yuh a do? Stop parent everything? Yuh know seh a so mi run mi mouth and gwaan. Nuh run yuh mouth. Yeah, keep up mi foot. Gwaan, 'cause yuh can't run, yuh want run joke wid people and people can't run joke wid yuh. Right now, a nuh time fi run joke, a serious time. Gwaan, gwaan, holla mi door too. Yo! Ah, how gwaan? Yuh tell her seh a mi deh yah. Ah, man, mi did, mi circle dung a yuh place yuh work. And dem a seh, fi yuh bwoy nuh deh yah today, yuh know. So mi seh mi a gi yuh a check. But dem nuh know seh mi. Everything good? Everything good, man. Dem nuh know seh mi a yuh cousin. So touch mi, man, yuh move so. Like a gyal youth. Where, yeah. Come have a drink, man. Let mi chat. Man, inna rum mood, you know, like sun and hot. No rum. Oh, what? A Hi-Cool and Flavor Splash. Oh, Hi-Cool. Yeah. Hi-Cool fi life. Hi-Cool fi life, but yuh put inna rum bottle still, 'cause we nuh have a fridge. And true, di glass cool faster than di iCool. Then this a Kingston 62. Yeah, yuh see Kingston 62 pink. No, iCool dat. Oh, iCool, true. iCool fi life. iCool in debt, yuh know. Mi nuh really want nuff still, no. Nuh gi mi nuff. Oh, eat it. Nuh gi mi nuff. Yuh come like yeah, that. Taste, mi want taste. Taste. Well, stir, man. Cool down myself. Mi deh pon different level. Yeah, man, yuh see that, yuh know. Why yuh come over here so? Yeah, man, so mi come gi a check and for a day, mi and two deh pon one steady, one steady pace. Oh. So how iCool taste? Yuh know some woman a breed though? Woman a breed? Yuh breed it? Yuh know seh mi cyaan breed nobody, mi dog. Yuh know seh mi look inna yuh phone and mi see like yuh number a call, call and No man, yeah. Tell mi phone, yes. Yeah, some phone, tek some phone, man. Yeah, man, di iCool, and iCool down, mi dog. Probably yuh send mi a one likkle place. Yeah, man, 'cause we kinda put two and two together, yuh know. Yuh see mi? That done good, man. Yeah, man, look how yuh are, big girl. Very right now. Nuh coulda breed a, yuh a get a breed again pon top a dis up. Yuh alright? Mm-hmm. So wah yuh a go do? Just a deh home today. Yuh start walk a morning time, yuh know. Mi nuh want every day lie down inna yuh bed, baby. Mi want True enough, but mi never did even think bout dat. Alright, so, no matter wah yuh do, start walk a morning time or evening time. Morning time better. Alright, so, yuh walk, come back, yuh walk. Yuh walk over di golf course, right? Okay. So, mi a go get ready fi go pon di road, go do some things, 'cause right now, whole heap a things a gwaan. A try mek up some money. See yuh money, alright, man, but mi is a youth like dis yah, more interested in always a mek money. Alright? Mm-hmm. Sorry seh mi haffi lef so much time. Do yuh feel like yuh want fi head wash? Gwaan, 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 gwaan. Yuh seh yuh have whole heap a something pon di road fi do. So tek yuh time and gwaan. Mi want di baby born wid him face well wash, yuh know. So every time mi a seh baby face wash, yuh a seh bout gwaan, gwaan, gwaan. Later, later. Listen, come on. Come and bathe, come and bathe yuh from away. Okay, yuh up now. Come and bathe yuh. Sure. And wash yuh at di same time. Wash baby face. Who dat? Girl, yuh know seh Aliyah. Wah happen? Wah gwaan? Mi deh yah. Oh, yuh clothes unbutton so. Girl, yuh know sometime mi a breed, mi cyaan button mi clothes. Yuh haffi understand. Like how yuh deh breed, yuh cyaan wear too much a dem short shorts. Mi soon stop, man, no. But let mi tell yuh something now. Mi come over yah fa, mi serious bout. Yuh think mi nuh know seh a nuh yuh man breed yuh? Wah yuh mean by weh yuh know a him breed mi? Mi come over here and stand up right at dat window there and see yuh and di man cousin in here a do things weh unu nuh supposed to do. Shh, nuh bother come, come. No, no, no. Let mi tell yuh something. Come see, sit down, man. Listen, listen. Yuh know a mi a yuh friend. Come sit down, man. No, mi nuh inna sit down mood right now. Yuh see, so if talk low now. No, yuh man deh a work, him nah come fi now. We nuh know who a go come deh. Yuh see, if mi have a likkle mission fi yuh do fi mi, yuh and Danger a friend, right? Yeah. If yuh tell dis some other day, but mi and Danger nuh so much friend like one time. One likkle misunderstanding did go down, right? Weh two a wi a breed fi di same man. Exactly. Den a dat a gwaan inna yuh life and yuh a gwaan like yuh a saint. Nuh worry yuhself bout dat. A mi did have di man first. So a mi alone fi have him. Anyway, Danger a breed, mi a breed. Mi nuh want Danger pickney come. So wah dat have fi do wid mi now? How mi drop in deh so? Mi cyaan go over deh. Mi cyaan go deh go do nothing. So mi want yuh fi kill di pickney fi mi. Gi him poison, just nuh hurt Danger. Mi nuh want yuh. Who, mi? Yes, yuh. Mi? Mi yuh want kill pickney? Of course, yuh want mi tell yuh man or wah? Shh, come now, girl, come. No, no, mi nuh want sit down. Yuh see, if yuh nuh do it, anyway yuh man a work, mi a go go tell him. Mi do it, man. Mi do it, man. Just mek sure. Mi do. And mi need fi hear seh Di mission complete by a certain time, 'cause mi waan mi a only baby mother dat di rich man deh have, eh? So when? When mi fi start? Starting from now. So wah mi a go do? Tell mi now. Mi nuh waan yuh hurt Deandra, so yuh a go gi him something fi kill him belly, kill di belly, or yuh mek somebody kidnap him or something. But mi nuh waan dat di pickney born. Understand? Alright. My pickney alone fi come pon dis earth, fi dat di rich man. Mi nuh business bout dat part deh, but memba, mi a do dis fi yuh. Don't tell him, yuh hear? Don't tell him. No, yuh see, once yuh do dis to mi, my lips are sealed. Him nah go know. Mek sure, yuh know. 100% sure. Mi a friend di girl. Mi nuh want it fi come to dis, but mi find out a likkle secret and mi cyaan go up deh, so mi haffi get somebody fi go up deh. And nuh tell nobody else bout dis. No, man. Mi alone know dat, man. Nuh worry yuhself. Anyway, a cook mi a cook, as yuh can see flour pon mi hand. And likkle idea come inna mi head, so mi do it again. Alright. And memba, don't cross mi over. When mi go up at Deandra, mi nah do dat, man. Mi call Mike. Mike, wah gwaan? Yeah. Yuh know, yuh remember di ting weh yuh did owe mi though? Yeah man, yeah man, but mi nah go tek it from yuh. Mi a go gi yuh a likkle ting pon dat, 'cause mi waan yuh deal wid a likkle mission fi mi. Yeah man, just one small mission, nothing too big. Alright, so mi have dis girl, she name Deandra, mi waan yuh kidnap her, like, and mi waan yuh get rid a di baby weh inna her belly, yuh see it? But don't kill her though, yuh know. A just di baby wi waan get rid a. Just cut out di baby out a her belly or something. A just her belly wi waan go weh, yuh see it? So, just get di maths done fi mi and link mi back. Yeah, yeah man. Yuh know seh yuh ting secure and safe. Alright, yeah. How mi a do here so? No need fi worry bout dat, man. Yuh see mi? Matter of fact, wi get a contract fi kill dis inna yuh belly. Yuh see mi? So yuh see if mi haffi go starve yuh fi couple days yah, and mek yuh nuh eat nothing till di baby dead, a dat deh time deh yuh can lef yah so. But yuh nah lef yah until dis inna yuh belly go. Work mi a work, yuh know. Man, wah yuh a seh, though? 'Cause my man when mi deh wid a rich man, yuh know. Listen wah mi a seh. Work mi a work, so nothing weh yuh man have cyaan mek yuh get out a dis. Wah yuh haffi seh? Of course, mi man have more money than who send up on contract right now fi do wah dem a do. So wah yuh a talk bout? Yuh see, only way yuh can come out yah, unless yuh please mi, yuh do something different from wah yuh know yuh do. Mi nuh want nothing from yuh man, a yuh mi want something from. Yuh nah get nothing at all from mi. Oh. Mi seh, yuh haffi gi mi something. Alright then, yeah. Morning, morning. Morning. Use the bathroom. Wow, people, man. Alright. Yuh know mi haffi follow yuh go in di door. Alright. And feel like a relief. Yeah. Wait, man, wait. Run out now, run out. Mi sheet deh. Hello. What? Cho, mi a feel some pain around belly bottom, so nuh bother wid di joke inna di night, yuh know. A lie. Send mi one picture, send mi one picture, 'cause mi woulda haffi see picture fi believe dat, yuh know. Yeah, right now. What di HIV dead, man? See picture. Jesus Christ. But mi tell di girl, I seh, I can't go over there right now. Who dat? Then yuh ask who dat, who dat, who dat, dat yuh man nuh see. Yuh just a beat down di door, so I want to yuh. How mi hear yuh mek happen? What yuh mean by mek happen? Girl, mi tell yuh seh mi nuh want nothing wrong wid Deandra. Weh yuh a talk bout? What yuh mean bout mi a talk bout? Mi tell yuh seh mi deh, I don't even know weh yuh a talk bout. Girl, mi just get a call seh dem find Deandra body. Deandra what? Dem seh cyaan lick him. Why mi nuh have nothing fi do wid dat, yuh know? Mi nuh have nothing fi do wid dat. Girl, mi tell yuh seh yuh fi only mek di man kidnap Deandra and gi har something fi drink. So a nuh dat him seh him a do, dat him seh him a do, yuh know? So how come him dead now? Mi nuh know. Girl, mi deh a feel some wicked pain inna mi belly bottom right now. Girl, yuh know seh a nuh fi mi dis fi deh pon a fi yuh. 'Cause mi gi yuh a clear. It cyaan deh pon mi. Mi gi yuh good instruction. And yuh mek mi even mek di man capture a girl 'cause sake a yuh a try blackmail mi. First thing first, a yuh put yuhself inna dis a mess yah. Gone a breed fi yuh man cousin. A yuh put yuhself inna da mess yah. So what? And mi see opportunity. And a my something? Oh, mi see opportunity fi get rid a di girl baby. Oh, so mi tek it. So who fi head it deh pon? Nuh yuh own. Yuh see it pon mi head? A nuh fi mi head blood deh pon. A my own it deh pon. A never mi do or nothing, yuh know. Just mek sure yuh try shut yuh mouth. It done, him done dead and everything done. Just mek it stay so. Your boyfriend won't know who breed yuh. Hope nuh bad person nuh tek yuh pickney. No bad person cyaan tek dis pickney. I hope none nuh tek fi yuh pickney. No, nah tek my pickney 'cause yuh cause dis mek mi haffi put myself inna di position deh. Listen mi. Him done dead. Mi nah tell a, yuh stick up to yuh legal, right? Mi nah tell a boyfriend nothing. You don't mention my name. Understood? Yuh keep, yuh try nuh tell him 'cause yuh be next Deandra. No, excuse me? Girl, yuh don't talk to mi. Fix yuhself. Anyways, mi nuh waan call her name 'cause she dead now. And mi nuh waan a bad bless tek mi. Yuh need fi find out how Deandra dead, yuh know. Mi a find out, mi a find out, 'cause mi done tell yuh seh a nuh mi cause all a dat, 'cause mi never tell di man fi kill her, yuh know. A di baby mi tell di man fi do something, yuh know. Well, obviously, man nuh listen to yuh. But keep my name out of your mouth, and I keep your name out of my mouth. Okay, everything is sealed here. Don't go to Deandra man and tell him nothing. What yuh mean by yuh think mi a idiot? Don't go to your man and tell him nothing. By the way, weh your man deh? Mi nuh know weh him deh. Maybe deh down pon di road. No, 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 no. Anyway, have a good night. Mi a go try to sleep off this. And nuh bother come here, come and beat down mi door so either, 'cause yuh never put it on. Girl, a mi get yuh this. Remember, mi. And then when it mash up, mi haffi pay for it. Mi nuh inna dat. Try, man, don't, man, mi haffi mek him man raise back yuh rent, yuh hear? Yuh mek him raise it back, so keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Anyways, later. Weh yuh seh a gwaan now? Wah a gwaan? Mi a wonder how mi a hear seh Deandra dead, and mi never tell yuh fi kill her, mi tell yuh fi kill di baby. Alright, fi tell yuh di truth, yuh know seh a just some things happen weh never fi happen. Yuh understand? Mi a do di right thing as yuh did tell mi seh fi do. Yuh see mi? And she seh she did waan go use di bathroom. So a pull mi a pull di rope. Yuh understand? But yuh fi pull rope when she waan go pee pee. Yuh nuh bring her here, so. So mi a pull di rope. So said time mi a tek up di board, 'cause mi did have one board inna mi hand. So yuh see as mi a tek up it, mi just feel mi get one lick inna mi head. Yuh understand? So a dat really gwaan. So yuh see mi get up and now and start run him down. And him a run and a look back. So yuh see him go so and turn round so, a one car lick him so, whoops! And him dead. Dat a nuh my fault. Yuh understand? Yuh send mi pon a mission, but a nuh mi flick up it. Oh, mi think But mi shoulda pay attention still. 'Cause yuh shoulda tie her tight, or yuh shoulda just watch her a bathroom and stand up over her, yuh nuh business. So dat mi a tell yuh seh a pull, mi a pull di rope and mi a tek up something. And said time a di ground mi reach. So when mi get up back so, and run off a him, a one car him run inna. A just so life go. Well, a did di baby waan dead still, but she did haffi dead fi di baby dead too. So, better dat gwaan than she run weh and then come back and then she seh mi set up this. So, everything work out, yuh know, fi ting. So, although it kinda bad fi she go too. Yuh know my profile stay ready, just mek sure seh everything turn up and mek mi hear mi name, yuh know. Yuh understand? 'Cause yuh know mi different. Yuh know mi different. Yuh didn't even haffi come to mi bout dat. 'Cause mi nah go just bring yuh name so or talk bout nothing. Wah deh yah so stay yah so. 'Cause mi deh pon a quick move still. Yuh see mi? Just check call mi and seh father, so mi fast. Yuh know it go. Alright. Just shout mi pon di bird if anything, yuh hear? Alright. Yeah, man. Glory be to the Most High, give thanks to life. Burn it down to the ground. Now, yuh see mi number down a last part yah so now, yuh know seh it's all about the campaign of donation. And it's for a good purpose, yuh know what I mean? Because weh wi a build, wi a build Jammy Road Studio, yuh know what I mean? So, mi a show one and two clip of weh wi a do yah now. And if yuh nuh donate yet, see di number deh. Contact mi and find a way how yuh can donate something towards di project, yuh know what I mean? So, 'cause it tek weh it tek and it go do weh it do. And if wi nuh do it, who else go do it? Plenty time wish mi coulda just relax and di movie business come forward, realize dat nah go work. Mi put down movie business fi 10 year, yuh know what I mean? And wah dem a go seh mi go put it down again, but some people contact mi and seh, "Yuh fire, do it." So since yuh fi do it, so mi a tell unu di same thing. Unu do it fi mi. Do di donation, because wi a try build di nation. Wi a try bring back, wi a try preserve something weh wi have fi wi own culture. Yuh know what I mean? Mi have a bigger project fi deal wid some different stuff, but wi talk bout dat when wi reach it. So, but before now, weh wi a do is Jammy Road Studio. Wi a build di place. Wi probably go shoot and edit fi a while. Yuh know what I mean? Wi nuh know fi how long, but wi keep yuh posted. But be a part of this mission. Yuh know what I mean? No matter weh yuh deh inna di world, be a part of di mission. Nuh just sit back so and mek di thing fail. Yuh know what I mean? Be a part of it. Let's go.